Моньгак улить моньгак мелень Олёш ланга. Мон сонзэ зярдояк эзия некшне, зярдояк эзинь корта мартонзо лицясто лицяс, чамадо чамас. Те пек берянь, мон тень кувалт пек талнан, секс мекс ульнесь истят шкат, зярдо минь сонзэ марто истя жо кода те саламотне сёрмадынек интернетсэ. Сон свал мукшнось кода-бути лембе валт минек шкинеманть ланга, валонть кувалт кортнесь свал парсте, пачк сёрмалесь лембе комментарият эрьва валморонть ало, сёрмадсь сюкпря тынь ультядо. А течи мон меревлинь сонензэ сюкпря, мекс сон ульнесь, мекс сон тенек макссь те валдонть. Те валдось пачкодсь монень, тыненк, сонзэ моронзо, минек моротнень, конатнень сон морынзе, и эрьва моронть сон морызе истя, буто эрьва морось эсензэ, сон сонсензэ, эстензэ, эсензэ эрямодонзо, тиринь мастордонзо, ломантнеде, тевтне ванстомс, тень кис тензэ покш сюкпря. Мон сонзэ марто теевинь содавикс пек умок, истя меремс, те вана моронть кувалт. Икеле мон эзинь, эзинь сода, што ули истямо ломань, ули истямо алкуксонь эрзя, келень вечкиця, палыця ломань минек кисэ, тынк марто, эрзятнень кисэ. Кеменце классо мон тонавтнинь сёрмадо те валморонть аламошкань ютазь. Сон лиссь Сяткосо ды седе аламошкань ютазь Олёш морызе те моронть. Сон монь пачкодсь аволь истя куроксто, но пачкодсь, тень кисэ сюкпря, монь истямо аёвтавикс кеняркс ульнесь мештесэ, и мон нама содан, што эрьва сёрмадыцясь од сёрмадыцясь. Тень тоже маризе. Тень кисэ тензэ покш сюкпря. И течи мон кортан, наверное, аволь зяро эсень эстеде, зяро весе од сёрмадыцятнеде. Тусь ломанесь валдо, алкуксонь эрзя, но и тусь се ломанесь, конась, конань ульнесь мелезэ, минек кода-бути икеле ветямс эсензэ моросонзо. Минь сёрмадынек, сон мори морот, и минь кода-бути эсенек валморонок лангс ваннынек овсе лиякс, што сынь алкукс эрясть, што алкукс муить лиятнень оймесэ тарка. Тень кис тензэ сюкпря, сюкпря, мекс сон ульнесь. Сюкпря.